Sob dajama. দেখেছে কি? শুধু ফেসটা, এক ফেস হচ্ছে, আমাদের ফেস হচ্ছে। Porisa mask no khe rikha. Te chwng to ADC prosason ek kothai chini dukho no onubhob khaiwi chini je phaimani chwng mosto bwkha kwchang kha. Te omo ni loge ekta bisoi sana nang chini 1807 ni ses dige bo chini datuni bumung no baluk rijak raja bai. Omo bai chwng proja. Khai 1937 salo Bolendra Debbarma raja bai rijak. Chwng tini Masmaro phaijak Angel Chakmani boni family rok bai malainai hinwi. Ani logi o tongo chini borom gwnang minister teibo EM Rajesh Tripura, Dolly Reang, teibo MDC Dhirendra Debbarma, Holly Chakma, oroni chini leader Suparna Khisa, teibo chini zonal chairman rok tongo. Chwng kaisa no chini naharmung bubagrani wansukmung bai bubagra puila ono ADC ni hoite rang rwnani bagwi sakhlaijak, hinkhe bono chwng chini Angel Chakma to thwi thangkha, haiphano bono kiphil maya phano boni srado onusthan o kisa masa chwng chubajak na twi hai hwnwi chini bubagra chini ADC ni hoite rang rwnani bagwi chwng salaiwi tini phaiwi boni buma Angel Chakmani buma no chwng tini cheque yaphakha. Amount hisabe onek kom wngnai, haiphano omo chini hamjakmani chini thansani kaisa mari. Chwng phainai salo bo haino boni jekono legal procedure khaithani rogo chwng teibo chubanai. Chwng legally tei physically je jaga o bono chubani nangnai bono chwng chubalainai. Chini Maharaja to chwngno jephru phru no guidance khai tongo no. Hai hwnwi tini chwng o jaga o phai sok phaijak chini Angel Chakmani boni family ni thani o. Hinkhe chwng cheque rok yaphalaikha. Hinkhe aswkno hambai. 3 lakh, 3 lakh ADC ni hoite chwng omo khaikha. Hinkhe aswkno.